leir leorlean Sligeach bhí taispeanta sa líriú do gaeilscoil croch na ré ag an scríbneoir agus craoltar aitheanta Eánna Ní Lamhna faoin leor uair tá scríofaí Wonders of the Wild. Jeanna an leor chuir síos ionta sí an dúlra a tá háartar in lig. Tá mé ag caint leo faoin mór timpeallacht. Tá leor scríofa agam Wonders of the Wild agus is síos a leor seo tá anna chuid jólas faoine feithidí, faoine bac, faoine héin atá háart faoin. So tá mé ag caint leo faoi siúd agus a chur ceistena orm. Mis a chur ceistena ortha siúd agus a siad sin a chur ceistena orm. Agus tá a gaeilge go mai. Bhí muid ag foghlaim faoi a lán rudaí le dhéanamh le na handmhaithe agus ar timpeallacht. Bailíonn na hire glas na canóna rih go bhfuil siad abbey agus mar sin nuair tá siad am chun iad a ithe le haig an iarrúa ní féidir mar tá siad imithe. Se ceapam go bhfuil sé an tábhachtach mar bhí beagnach gach rud a dúirt ní rá is agam go raibh sin fear. Joseph Macaí, Nuacht, Cúla4, Sligeach.